Ҫут ҫанталӑка упрамалла, социаллӑ яваплӑх пулмалла, корпораци управленийӗн пахалӑхне ӳстермелле. Чӑваш Енре ҫак тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама Промсвязьбанк пӗрлешӳ те пулӑшма хатӗр. Шупашкарти экономика форумӗнче икӗ ен ҫакна ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫут ҫанталӑк, социум, управлени. Услам хӑш ҫулпа аталаннине ҫак виҫе сӑмахпа палӑртма пулать. Ҫут ҫанталӑка упрама хатӗр-и? Ӗҫлекенсене мӗнле хаклать? Ертӳлӗх мӗнле ӗҫлет? Ҫирӗп аталанмалли тӗрлӗ проект пурнӑҫламалла. Ку экономикӑна тулли ҫаврӑма куҫма пулӑшмалла. Сӑмахран, Чӑваш Енре сахал мар сӗт туса илеҫҫӗ. Ӑна республикӑрах тирпейлесен, паллах, ун хакӗ те урӑхларах пулать. Ҫынсем патне вара тӑван тӑрӑхра туса илнӗ паха апат-ҫимӗҫ ҫитет. Ют ҫӗршывсем чарусем кӗртнӗ вӑхӑтра ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ытти патшалӑхра кӳрсе килнӗ таварсене тӑван ҫӗршывра кӑларнӑ вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк пирки те манмалла мар. Тавралӑха сыхласа хӑваракан проектсене ӗҫе кӗртмелле. Вӗсене пурнӑҫлани региона инвестицисем явӑҫтармалла. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӗнӗ технологисене усӑ курмалли пирки каларӗ. Ҫакна тума республикӑра пӗтӗм май пур. Тӗслӗхрен, хӗвел электростанцине хута ямалла. Промсвязьбанк пӗрлешӳ ҫут ҫанталӑк упрассипе чылай ҫул ӗҫлет. Ку паха опыта вӑл Чӑваш Енре те усӑ курма палӑртать. Видим, как развивается республика. Республика мӗнле аталанни куҫ кӗрет. Эпир те хамӑр хутшӑнӑва ӳстерсе пыратпӑр. Регионта пирӗн портфель 30 процент ӳсет. Пысӑк предприятисем, пӗчӗк тата вӑтам услам аталанма пирӗнтен укҫа илеҫҫӗ. Чӑваш Ен аталанни савӑнтарать.